video, make sure you like, comment, share, subscribe, click on the bell button so that whenever I upload new videos, you're notified. Let's not waste time, let's dive into this. So I just came across this clip and let me not talk, let's just watch it. A very young guy, go and sleep. Uh-uh. Come, my guy, this thing wey you dey do, e no fair. If you sell your soul, go sleep. Enter house. Don't stop disturbing people. If your soul don already go, e don go. Enter house. Uh-uh. Since you have been disturbing people, if you want to sell your soul, if you want to sell your soul, your own wey you sell now, you still dey TikTok. Uh-uh. You sell your soul, you still dey disturb people wey dey TikTok. No dey come TikTok, come dey do this thing again. Oga, off your phone, enter house, lock door, make you sleep. Your soul, dem don already buy am. Oga, dem don buy your soul, rest. Are you warning me? I'm not warning you. Go and sleep. Go and rest. Uh-uh. Oga, no dey do this kind thing for go. Oga, if your soul is already being sold, go lock your door and stay on your own. Allow people to rest. If you want to sell your soul, if you want to sell your soul, how much is your soul that you sell? You are too young for this now. I look into your DM. You are very young for this. Off your live screen, my guy. See, you get luck. Eh? If you come Nigeria, dem go stretch you, flog you. All this your soul, e go return back to where dem sell am. Where dem sell am, dem go quickly bring your soul. Dem dey work you. If you want to sell your soul, if you want to sell your soul, what back boo, eh? So where, come on, my guy, off phone, make you go sleep, jare. Make you off your phone. You too young for this rubbish. Dem don sell your soul finish. Rest now. Uh-uh. You know this. A very young guy, go and sleep. Oh my days, yo. Uh-uh. Nah, social media is funny. I don't know, but from what I can see or from what I can understand, this person, maybe they claim they sold their soul and they're trying to get other viewers to sell their soul as well, using it to catch cruise. I don't know, it may be true or might just be jokes. And then someone came on their live to interrogate them. Let me read some comments. I love Nigerians. Was in a meeting this morning, and when we're asked what our major forms of distraction were, and both Anna and the Nigeria guy said exactly the same thing. Our phones. Like the others couldn't relate. Now this is here is just one of the many reasons. The guy don jam. What's even meaning of sell soul sef? Just be trending. Na true wetin she talk. The money wey you make from selling your soul should be enough that you will never need to hustle on TikTok live. Hey, what do you guys think though? Comment down below. Like, share, subscribe, and I'll see you in the next video. Peace.